Già ma ti do una botta al naso, ti ho fatto un pazziccio, ti ho fatto un pazziccio dai, che cazzo stai facendo? Gioresio, ma stai bene? Che cacchio c'è? No, mi dai questo peggio c'è il pazziccio, ti ho fatto un pazziccio. Ma sei un pazziccio cazzo mio? Chiudè io non ti riconosco che c'hai, ti ho fatto sbattere il naso. C'è il pazziccio? Quella che c'è, ti ho fatto un pazziccio. Grazie a tutti.